Journalist Kemi talk say Sophia Momodu is still on Davido's quest, meaning that she's still hoping that one day she and Davido go come back, or whether Davido go come marry am join Chioma, I no understand. My correct ogbonge people, before I go give una the full gist, I throway salute for una first. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel, you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates, so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct ogbonge people, na 3-in-1 video na im be this one. So before I go shook mouth for the one when journalist Kemi take talk say Sophia Momodu still dey, you know, awaiting list, abi in Davido's quest. This one come after Sophia Momodu post this her latest video and this her latest picture when she take be like say she open her belle down. But before I go shook mouth for that area, make we first congratulate Davido's cousin wey dem dey call Big Red wife when he just put to bed. According to them, dem talk say she don born another baby boy join the one wey dem get before, and this time around na America na im for born am. As he come post am, people come begin dey congratulate am. He come caption am, he come talk say, "My second son has arrived and he has green eyes. The Faith Johnson, thank you. I am grateful, oh Lord." Then as he wan come end am, he come talk say Captain Aderayo Obehi Adeleke na im be the pikin name. So na there many people come know say even this Faith na from Edo na e be. You know, as things like this come up, na just for people to suppose congratulate am, make dem waka pass. Una know the Chivido fans, una know say their matter, e no dey for this planet. Dem don begin dey take am, dey drag am for comment section. Imagine person wey just put to bed. Instead of una to wish am congratulation, you know, make una wish am well, una begin dey drag am. Say some of them dey even dey talk say, "Shame on you. Shebi na you come social media, come dey drag your husband. Now you don pass backyard, you don pass window, you don enter house." See wetin one of them talk. This one come talk say all of them drag their husband and shaded Davido and Chioma, only to end up back with pregnancies and now new babies. Wow, wow. So how does this concern somebody when he just put to bed? Imagine if to say na Chioma, na him just newborn so. Dem come post the picture when she dey for hospital. Then instead of person to congratulate her, instead dem come dey bring the past say he drag him husband. So which law tell us say when your husband do wetin no right, say you no get right to voice out? Her husband do something the time when that thing happen that time. We see am say husband carry another girl all the way from Norway, go celebrate birthday party with am for another country. The something come surface for social media. So the woman no get right to air out her pains. She no get right to caution her husband, to tell am say, no be everybody fit be like Chioma. Chioma and Davido, dem sign contract. If una no know, make una dey deceive una sef for there. Una want make everybody continue dey swallow husband when e dey shit on top of her head, on top of her face. That is because say if Chioma own happen, then the Davido side chick, dem go even come insult Chioma, insult the family, join am. Chioma no go come out, e no go talk. So una want make everybody make it be like that. No, e no fit work because this lady put her husband for in place. No be the Germano wey dey for inside, no be that one dem dey talk again. So why e be say any occasions that arises, any opportunity, even if e be say na the occasion wey e be say dem suppose celebrate, una go take Chioma dey drag am. Now, una dey even dey bring drag come for the Chioma. Because there is nothing. Una go take Chioma drag Wizkid baby mama. Una go take Chioma drag Big Red wife. Una go take Chioma drag Rambo wife. Una go take Chioma compare everybody. Nobody when e dey for social media, when e be say the person don be celebrity, when e be say una no dey take Chioma dey drag. Una must put Chioma for inside, take am take compare. Na everybody go fit dey chop kaka like Chioma. Chioma na her own lifestyle wey be say na im she sign. Na the contract wey she sign, na im she dey fulfill. Because if Chioma no dey talk, best reason no to her, because say maybe with Davido dem sign contract. Most of all these celebrities, dem dey sign contract with their wives. Make e no come be say the reputation wey you don build finish, one woman go come take hand dabaru am. You think say Davido no get sense? Israel wife that day when he leave Israel, e make us understand say Israel force am make e sign contract say if things no come work with them well, she no go ever come social media, come open mouth, come tell us wetin she know. Dem talk am for the time when with Israel share garri. So if e be say Israel wey be boy boy wey dey follow Davido, e fit still sign contract, which reputation Israel get anyway? E fit still sign contract with him wife, make e no come social media, come rough him name, come let the cat out of the bag, not to talk of Davido wey be say na him be the oga patapata. You think say Chioma just dey waka with ordinary hand? Dem get agreement, dem sign contract. If you no know, make una dey deceive una sef for there. If e be say Chioma na that kind innocent, the one una take dey paint am like say, you know, na she be the best among all the Adeleke's wife. How come now this Faith now, they used to be bestie, they used to be friends. No matter wetin happen, as she born, na wetin make am she no congratulate am? If you go her comment section, you go her husband comment section, you go see almost all the Adeleke's family, Davido sister, even Davido, e brother so, e sister so, wey dem dey call Nicole, the other one dem dey call Fola, all of them, everybody, even Chairman wife, Chairman Heineken wife, wey dem dey call Kani, Chairman himself, almost all the members of the Adeleke, they don congratulate am for there. Na only Chioma single-handed. Is that not a bitter person? What are you guys trying to prove here? Only Chioma single-handedly. See am for my place, and dem dey talk am say, person wey e talk say everybody no good, you go know say na that person na him no good. I know say una wan change am now, una go talk say she no dey for social media. She no dey for social, no be she change her profile picture to her pikin own that day. As heavy as this Faith still dey that time sef, she still carry the belle still go that Invisible Twins birthday party wey dem do for America for there. She still attend am. Only she one, and you go see am say she no go comment. And una wan cover up for am now. So congratulations to them. Na today me I know say this lady sef say na Edo lady na she be. She's so quiet. And the same Adeleke wey una dey drag, e be like say na e be end of the world. She no even too care about the Adeleke. Una no see am say she no even dey add and join her name. If na una now, na the Faith Johnson, she's still proud. Maybe she's somebody's daughter. Eh? This same girl now, she used to be Chioma bestie. If Chioma na that kind saint as una dey talk, how come say him with Chioma now, they come be like cat and rat? Where you don see say Chioma now don wish am happy, safe delivery, or as she just born? So una see where Chioma don wish am as dem play reach. And I go want to say she's not on social media. If na to use fake account take dey throw Sophia now, she go be child lady for there. And she no dey social media. Those are fake accounts wey dey use take dey throw Sophia. Why not still use the fake account take congratulate the Faith? Only she one single-handedly, you no go see am for there. That shows the kind of person that she is. If to say na she born now, she post this picture now, all the members of Adeleke, they congratulate her. Only this one no congratulate her now. Una go begin dey read meaning to am. But as e don be Chioma now, una no go see anything wrong with am. Yet una wan dey prove say na she be the best, na she better pass. You wey be say na you be the last person wey come enter compound. You come now, you take yansh push everybody. When you come meet for the compound, you push all the women go one corner. You wan come dey be like say na you be the champion, na you be the best. So no be everything person dey talk. If she come drag her husband, no drag your husband. Na wetin the man do, na him make am she call the man out, and she get every right. And the man is not complaining. I no know why una come take am as contract. Anytime when she post picture, una go begin dey talk say, shebi you talk say the man no good that day. Okay, as e come say the man now, he wan go knack another lady, abi with another woman, dey do jolly jolly. She go come dey celebrate the man. Na so she first take post picture that day with she and her mother-in-law. Una begin dey use the thing, una don put Chioma for inside. Na now, na him dem wan dey copy copy from Chioma. See am now, dem don see am say dem don fail. Una don begin dey take Chioma dey compare am. Eh? She no go drink water drop cup again just because say e call out e husband. No be say una na husband, no be say the thing concern una. So my correct people, the second part of this video, e dey concern journalist Kemi. E post one post. E say Sophia Momodu is still on Davido's quest. So wetin use that one mean be say Sophia Momodu still get longer throat. E still dey hope say Davido with am go come back one day. Why? Because of the latest video wey Sophia Momodu post. That video wey Sophia Momodu post now, go see am say she open her belle. And the reason wey make am she open her belle, this one no be her first time when she don open her belle. If you go through her page, you go see say plenty pictures dey wey Sophia Momodu don do when she take dey open her belle for ground. This one no be the first one. So the thing dey wonder me why e come be say dem come pick on this one. Why e come be say na this one na journalist Kemi come talk say na Davido na him still dey hope on. So all those ones wey she dey do before, you no dey hope on Davido. Even the time when e be say him with Davido, when dem still dey, when before he come dump Davido, because the narration wey una wan twist now, una wan dey do like say na Davido na him dump Sophia. No, na Sophia na him dump Davido. Una no get na as una go twist am reach. Una no get how una go turn am reach. Na Sophia na him dump Davido. And she talk am with her full chest for the whole world to hear say na him dump Davido because Davido no wan let go of her. Has Davido ever come out to debunk it? Has he ever accused her say wetin she talk say na lie? No, because Davido know say na true. So why una wan dey turn the thing like say na Davido na him dump Sophia? No be Davido, no be him knack Sophia Momodu lawsuit. No be for that lawsuit e for tell us say Sophia dey frustrate am. Nothing wey he never do. Na there we even find out say he buy fake house for Sophia. Na him we fit find say he no buy house for Sophia, na family house na him dey claim like say he buy for Sophia. Nothing wey he never do for Sophia, but she is still frustrating me. So what are you guys trying to prove here? How Sophia go dump Davido, then she go come still dey hope for Davido? That one no be kolomenta. Eh? Na she dump Davido to the extent sef she even write cease and desist, because the time wey be say she dump Davido, Davido still dey wan use force dey come her house, because I no know wetin dey for Sophia Momodu kpekus wey be say Davido no wan do without Sophia Momodu kpekus. Upon say e get wife for house. Now wan dey change the narration say because say she dress like this, say na because Davido e dress like this, dey open Davido. Excuse me, let me take you guys back to the memory lane. The time when Imade celebrate, I think na her 6th year birthday, abi 7 years birthday, yes. Now, know say after this birthday, na dem come share garri. After, when Imade dey celebrate that 7 years birthday, dem go do the photo shoot for Davido house. When dem do that photo shoot, then dem come go celebrate the birthday, I think for hall, na dem carry that time, something like that. Davido, Sophia Momodu and Imade, all of them wear this Tommy Hilfiger. Now see am when she wear. Okay, how she take dress for there? No be Sophia Momodu belle, no be dey for ground for there. Even the 6th year birthday when Imade still celebrate, una no see how Sophia Momodu take dress. No be her belle she still open for ground for there. So wetin come make am be like say na this one and I come dey shock una for inside? Sophia Momodu has been like this. All this one na symptom of jealousy. Na like this na Sophia Momodu take dey dress right from day one. I know this one I dey talk so. That na the 6th birthday when Davido dey tell the whole world say she is the best mom. No be her belle dey for ground for there so. Then the 7th birthday too. No be her belle dey for ground for there so. So why this one na come different from all of them when she dey dress before? That time, me with Davido, dem still dey. Davido and Chioma, dem no dey again. Okay, that time, no dey take body, dey find Davido. Na now, when e be say na she come dump Davido, na she come dey take body, dey find Davido. Now see, wetin dey hungry una? E no dey for market. Even this Kemi one, I dey see say sometimes e go come dey drop one, one thing on top of Sophia Momodu just to make some people dey vex, say, "Oh, why you hate Sophia?" In the real sense, journalist Kemi, Sophia Momodu no get anything when e do am. And sometimes to time, e go dey drag Sophia. Sometimes to time, e wan dabaru her name. She herself don experience am for Davido name. How Davido take dabaru her name. She don see how the thing take dey pain for body. Till today, e say e no go fit forgive Davido because Davido tag am and say na were na she be. Say Davido give am that name wey be say na the thing na e dabaru e brand. Say a lot of people na that eye dem take dey look am. She know how e be. They say person wey wear the shoe, na e know how e be. She don experience am. She know what it takes when somebody dabaru person name. So why is she too? Her own pain wey be say she don experience, she wan use am dey dabaru another person name. Today go come out, e go say Sophia Momodu say she dey take gbana. Next tomorrow e go talk say Sophia Momodu eye still dey for Davido. Indirectly, she's tarnishing her image. She's tarnishing Sophia Momodu image. Why e own dey pain am say Davido dabaru e name? Eh? And she talk say e dey hard for her to forgive Davido, but time to time, e go always wan drop some kind talk wey be say people go dey use am against Sophia. No be Sophia Momodu, no be wear jumpe, no be jumpe dem dey call am, no be she wear for there. Even her, this thing sef, wetin dem dey call am, low waist when she wear. Una go see everything how the thing be. Sophia Momodu has ever been like this. Why e come be say all of a sudden now una come dey talk say any dress when e dress, na so she first dress for her birthday. Una talk say na Davido na im dey take body dey fine. Sophia Momodu has ever been like this. Na so she be. When it come to decency, na Sophia Momodu, you go give her 99%. But sometimes when be say she wants to still dress like that, you know, to take still shake una head, make it see say una mind no still touch ground. She go still do am. So why na this one now when e come dress, na e come be say e dey take body dey look for Davido because say she open belle down. This na after that speculation dey fly up and down say she get belle. Even up till now, say some people, the Davido fans, they never still rest. They still dey force am say she get belle. Some of them even talk say this picture when she do, say abi video, say na AI, say no be Sophia, say she get belle. They wan pin the belle on top of her, say she get belle. Now after all those rumors don dey fly left and right everywhere, obviously she go see am. Now she come come out, come do this video. She come open her belle down, make una see am say where the belle come dey. And initially when that video come out, when e be like say she get belle, when e stand for back of Imade, when they dey do this Halloween, I talk say this thing fit be say na costume na she wear. Even though say she get belle, how she come just take get the belle? Na, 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 na. Say the belle come be like say e don even big, e don reach quarter to bone. How she come take get am? This thing fit be costume because Sophia Momodu know how to give BP to this online in-laws, especially the Davido fans. Una dey force am say she get belle. Now she come open her belle now. Una dey talk say na Davido dey take body dey fine. That time when with Davido dey, e no dey open the belle down. This one na just sign of jealousy. Now, now they see different blogs, the Davido fans. Somebody even talk say make they collect pikin for Sophia Momodu hand. Say which kind moral they teach Imade. They don't know wetin they teach Imade. Make they collect Imade for Sophia Momodu, that she's not worthy to be a mother. Collect the pikin for her hand. Give who? Is Chioma even better than the Sophia? Sophia better pass Chioma. Ho ha. With my full chest, because based on wetin they show us for social media, Sophia don't know how to pretend. Na Chioma na im dey know how to pretend. Make dem collect Imade, make dem give Chioma, because Chioma sabi dress in a decent way. No be Chioma even worst pass? She that is a married woman, wey una suppose to dey caution say, ah, you don marry, you don get man wey don already dey tanda for you. No be when e be say e never get husband. Make e begin dey wear buluku dey cover her face. Na you go come marry am, abi na you go come date am? Una dey talk say problem no dey. Na wetin her husband want. Forgetting say anytime when Chioma dress anyhow, no be only her husband dey dey there. She dey dey in the midst of all men for club, dey twerk, dey do everything for there. E no dey tempt other people husband. Una dey happy, una dey clap just because say Chioma no go fit wear wetin Sophia Momodu dey wear. Yes, because she's natural. Na im make am she dey proud. Anything wey she wan wear, the thing fit am. Anything wey she wan take dress, she no dey, you know, she no dey look face. You think say to say Chioma dey in the position of Sophia Momodu, she go fit open her belle down, say she for no do am? She don do to the extent say she don almost wear only kpata take waka for outside. Dey twerk in midst of men. E go open bobby down. Chioma no dey wear brazier. Is that one a normal dressing? Married woman, you no dey wear brazier. Na hand na im take dey catch e bobby. Na now when e come be like say she lose weight, na the something sef come still lose weight. Everybody know her now. So what are you guys saying? Make dem carry Imade go give Chioma when be say Chioma even still need somebody wey go still coach her. You think say to say Chioma belle fine, say the thing flat without say she no dey use this waist trainer. She for no worse pass Sophia Momodu. Sophia Momodu no dey use waist trainer. Stretch mark no dey for her belle. If not be because of the rumor wey una even dey carry sef, maybe she for just boof. The only way for her to take debunk this thing, na for her to show the belle, make una see am where the belle dey. When you see say journalist Kemi dey talk say she's still in Davido's quest, how is that possible? When e be say na Sophia Momodu na im dump Davido. Even the time when she drop the affidavit, na this same Kemi still talk say yes. He tell una say Davido and Sophia Momodu dem still dey date that time when with Chioma break up. Im dey talk am since. No be say dey talk, dey talk say, "I be vindicated." So where Sophia Momodu, where this e still in Davido's quest, where the thing come come from? Na that one na come take dey use take dey drag am. Just imagine wetin dem dey talk. This one na the Chivido fans, so see wetin dem dey talk for the comment section. She's still chasing Davido's attention. Unfortunately, Sophia Momodu crying all over the places. Another one come talk say, "I feel this lady should just get over this. She's beautiful. Let her move on." Then another one come talk say, "Nonsense comparison. How can you compare an older version who should have had a family of her own to a baby who is in her lane? All these Sophia people are just psych." What are they saying now is that Sophia Momodu know Davido weak point. Why she go dey dress like this? Because if Davido see this her dressing now, Davido no go fit sleep. After one of the Chivido fans don insist say because of this dressing now, when Sophia Momodu dress, Imade no supposed to still dey with Sophia Momodu. Make dem collect am go give Chioma. Na im journalist Kemi come answer the person. Come talk say this is the same thing she was doing in 2021, dressing provocative, and then she returned to Davido all 2022, only to break up again, and he went back to Chioma. Since when Sophia Momodu no come and talk say im with Davido date 2021/2022, why the journalist Kemi no come out, since na im be the investigative journalist, come tell us say Davido and Sophia Momodu still dey date? Why he no come give us the update until when Sophia Momodu don come drop affidavit now? Na there they come dey take expose and come dey do like say that means say una no even trust Davido. Because if Davido so much love Chioma, no matter wetin Sophia wear, e no suppose attract am. Because una no go fit talk now say if Davido dress now, una come dey tell Davido say see wetin go post, see wetin no go post, so that the thing no go attract Sophia. E no fit happen because Sophia Momodu don move on. Na Sophia na im dump Davido. Get that into your little skull. Na Sophia na im dump Davido. I no know why una wan dey change the narrative. Say because of the dressing when he dress now, Chioma marriage no go come work. No be belle again, na marriage. Say Chioma marriage no fit work. Excuse me, this marriage wey una carry for air ga, ga, ga. Una think say na everybody wey dey for inside marriage na im dey happy? See Chioma now, you go see am say she's not happy in that marriage. You no get as una go take talk am because na social media life na dem dey live. See am, people wey be say their marriage really dey work, they no dey look for social media validation. Like Isimili now, wetin dem dey call am, Yul Edochie and Isimili, wetin dem dey call am? She dey always dey want to prove to online in-law say she's happy in the marriage. Na im make una see am say dem dey create that content every time. I no see any difference between Chioma and that Isimili because they are always trying to prove to online in-law say they are happy, they are the chosen one. People like that, that to tell you say dem dey go through shege, dem dey chop shege for inside that their marriage. People that are really happy in marriage, they no get time to take proof point. Like this Wellington, na wetin they call am, this, wetin they call this musician they call Wellington. When marry Adesuwa Etomi. You no go fit see them come social media, come dey prove to the world, dey say how happy they are, they are peaceful, I am the chosen. E no work. Na only Chioma and this Isimili now, see say they dey always dey try to validate their marriage. They wan prove to the world say they are the best, they are the chosen one. You go see am for Chioma body say she is not happy. Forget all those teeth wey dem dey open for social media 24 hours. She no dey talk, she's so quiet. Chioma no dey talk because say she no get self-confidence. She no wan come gbogo for there now, tomorrow now come dey use her dey do content. No. Una see the time wey be say when Chioma never dey refix her teeth, she never do her teeth. Una dey see am say she dey laugh. She no dey laugh. She no dey smile. Nobody even know how her smile be. She no dey laugh. But the time wey be say she come do the teeth, una no see say 24 hours, Chioma open her teeth down because she don get that confidence say yes, now people fit see my teeth because e get as her teeth be that time. Na im make am that, na im be that self-confidence. Now, even though wetin no reach to smile, Chioma open her teeth for ground 24 hours. Na so e still be, na im make am e no dey talk. Maybe because of e English, the thing fit get, if e no fit, e fit still speak Pidgin English now. After all, na Naija all of us be. But because of the status wey she don put herself, wey she don place herself, anything wey she talk, people must pick something for it. And na im make una see say she keep quiet. And moreover, maybe with Davido, dem sign contract. So make una no dey use Sophia dey compare Chioma again. Anytime wey be say she no go live her life again. Imagine say because say she wear this cloth now, say na Davido e dey hope on. When e be say na she dump Davido. Whereas the time wey with Davido still dey, she still dey dress like that. This marriage una just carry for head like be like say na im be certificate to heaven. Make una go see Annie life now. Make una see Annie. Na these same people wey dey celebrate Chioma now, na dem dey celebrate Annie Idibia. Na dem dey celebrate at that time. See her picture and this thing wey she just post. This na her video wey she just post. So una know say how she be like JK for them. People now dey cry for the comment section, what is happening to Annie? Yes, na wetin she use her hand cause, just because say she wan prove to online in-law say she be the chosen one. The same way wey Chioma take dey compete with Sophia, so na so she dey do am this day. But today nko, the baby mama wey dey compete with, the children don grow. She's living peaceful and happy life with another guy. While she now, dem talk say na where dem dey put all these people wey dem get coins coin, na there dem put am now. Like that place wey dem say dem put Jaruma. Dem say she's even trying to survive. And the brother come and talk this thing that time. Wetin lead Annie to all these things? See people for the comment section now, dem dey sorry for am. Oh, is this, I go read some comments for them. Una see am say, is this what marriage is all about? Yes, when you marry the right partner, wey be say go fit add value to your life, your life no fit end like this. When you marry partner, wey be say just because you wan prove to the world say I am the chosen one, I am married and I'm this, you no get any value wey you wan add to your life. Na so you go take end up like Annie. See am now, after she don pretend, pretend, pretend to online in-laws because the man sing for am, "Oh, you are my African queen." The same way wey Davido sing Assurance for Chioma, na her head burst. Even when the man don get baby mama left and right, she talk say she's the chosen one. She begin dey do competition. When she no come fit dey cope again, she no fit dey bear am. She's trying to create her own happiness. Na she take enter this market wey she begin dey take white. Shebi una see how the thing don affect her now. Even though dem no tell anybody sef, you go see am say this lady say she don go far. So I just dey pray make be say Chioma own no end like this, because this unnecessary competition wey e dey do with all the women wey don born for Davido, this na the thing wey you don know before you shook head enter. This Sophia, that one that dey talk say, "Hey, this one na natural, this one no be natural." Sophia has been that girl right from day one. Sophia no get any competition wey e dey do with anybody. Na as im mama take born am, na so she still be till now till tomorrow. Una go see am say she dey add weight now, all her body full everywhere round. If una compare Sophia of now and before, when with Davido, una go see the difference. Na im make most of una dey think say, "Oh, maybe she go add join body, or maybe she do this one." No, Sophia Momodu no do. Na rest of mind, na im dey worry her. Yes. Give Sophia Momodu, make e, for example, now say e go back to Davido. I give you only 2 weeks. This Sophia Momodu dey sing, e go be like cellophane wey be say water dey, when dem burst, everything go float through away. Because Davido, e no fit give you rest of mind. Lie, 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 lie. Na im make am you see am say, na she come dey add weight now. Na the Chioma come dey lose weight. Even though say dem talk say e dey chop medicine wey make am dey lose weight, but rest of mind still dey wey still make am she dey lose weight like that. Let's assume say na Sophia Momodu come dey lose weight drastically the way wey Chioma take dey lose, una for don change am. Oh, na heartbreak oh, because Davido don dump am. But as don be Chioma, na wan paint am to be another thing. The time when Chioma leave Davido that time, una no see Chioma how she come take full everywhere, full back and front, everywhere thick. But now, na see as e come be. Na the position wey Sophia be dey that time, na im Chioma dey so. Na im make am una dey see am say she dey lost weight. Apart from say she dey eat medicine, but rest of mind still dey. Do you think it's easy to live with person like Davido wey get PhD for narcissism? Eh? Davido na number one. No woman go fit live with am based on the character wey she don show us for social media. Yet una wan take every small thing, una wan take am dey compare Chioma. How can you use Chioma compare Sophia? That one na big insult to Sophia. You cannot use Chioma to compare Sophia because you think say because Davido marry Chioma, see am na content na these people dey create. Na content creator wife, just the same way when you see Millie B, na the same eye take dey look Chioma. Na content Davido dey use Chioma dey create. For the fact say na him dem marry among all the women wey don born for Davido, mean say na she carry the trophy, na she carry cup. No. Take example from Annie Idibia. Years to come, una go see this thing wey I dey tell una, una go see am. No be say person dey wish am. Na wetin she take her hand buy. Because that time, na so Annie dey feel say she dey on top of the world, she is the chosen one. But see how her life be now. The baby mama that she was competing with, see as they are living their life happily and quietly. Their children don grow. And as Annie do reach that time, e no fit, one thing wey respect to Baba, e no fit separate the papa from the children. E no fit. I mean, I don see anywhere when e be say baby mama come out dey drag 2Baba talk say e no dey take care of the children, don abandon. No. Na only Annie carry the matter for head, e no get peace of mind. Insecurity wan finish am. But at the end of the day, na only one, na she dey suffer am. E no fit separate this man with his children. Because the man dey make am understand say this na the children wey you don already know say e dey my life. You cannot separate. Unlike Davido, you see this one wey Chioma dey do, I just dey laugh. Na time shall tell. Na the position wey Sophia for dey, if to say na Sophia na im dey with Davido, na she for dey lose weight like that. Na make the thing for good for eye, na she go do retouch for her ikebe. No be today, no be she do the retouch for the ikebe na. Na Cutie na im tell us. E don tey when e do that ikebe. But time to time, she dey maintain am. Na im make am see am say how she go, e go slim for leg, slim for hand, slim for head. Even see her face sef, everything don go finish. I see one shirt wey Chom Chom wear that time wey be say all her bobby dey for outside. I see when she wear the shirt, the thing dry for her chest. I say, how come? Abi this one no be Chom Chom? Everything different. How come say na only her bakasi and her lap na the thing na im come out, because na there na im dem do retouch. Na im make una dey look am like that. If e leave am, the thing go too dey obvious. Sometimes I dey pity for am. Even na when be the chief video fans, una no even dey pity. I no know the kind love una talk say una love Chioma. We no talk say make e comot for the marriage, because if Chioma leave Davido today, I no sure say another woman dey wey be say e go fit comply. E go fit stay that marriage with Davido. No. Na Chioma na just be the perfect match. So I no know wetin make una still dey compete. Anything wey Sophia do, una go wan take am compare. She never wan move on. If una trust Davido say eye don comot for Sophia, why una dey fear wetin she do and wetin she no do, say she no wan move on? Because una no trust Davido. As Chioma come dey now, as Chioma now come dey wear all this mini mini wey she dey wear, you know, dey wear pata sometimes, carry bobby for ground. Who is she trying to win their attention? You go talk say na King Kata, say she no wan move on. Na the same thing wey I dey tell Sophia. Anytime when she dress, una go talk say na she no wan move on. Yet na she dump Davido. See Annie life now. See wetin people dey talk now for the comment section. Somebody come talk say, ah, this one e no look normal. E be like say e dey take market. Another one come say, chai, this life, not all marriage is an achievement. Imagine losing yourself just to be with someone else. It's not worth it. Another one come talk say, leave them, let them say cho cho cho. Our people will see the truth and not say, and this is why they are where they are today. Many women have gone down the drain because they want to stay in marriage. Another one come talk say, is she okay? I'm asking genuinely o. Another one come talk say, this one be like JK behavior. What do I know sef? Another one come talk say, what is happening here? Jeez. Another one come talk say, in life, ask God to lead you. Without him, you get into the wrong. That is exactly what is disturbing her. She saw the sign but decided she wanted. May God help her. So now, see am, I think, let me say, 10 years ago, this na the same Annie now wey people dey sorry for, dey talk say, oh God, what is happening to her? That is, marriage can make you, marriage can break you. If you jam the wrong partner, sometimes e dey happen like that when e be say, if you marry, you know, the partner wey you think say you marry, if you don dey inside the marriage, you go come see say e come change, things no come work out. That one different. That one fit not be your fault, because maybe the man come into your life as an angel. Later, the man come change to ekwensu. Or maybe the woman come into your life as an angel, and later the woman come change to ekwensu. That one we no go fit deny am. But you see this one wey be say multiple baby mama, no be because of say na only one pikin that man don born. Even that one pikin wey that man don born sef, the thing go still hook for your neck like bone, because e get some tradition wey be say from some place, like my place wey I come from, if e be say your wife na 100 children born for you, say na one baby mama na e don born one for you for outside, especially when e be say that pikin na boy, everything wey you and that man don suffer for, if that man don go, na that pikin na e go carry the whole inheritance. When baby mama born for you for outside, na that pikin na e go cut for your children hand wey your wife, your legal wife, born for you. For some tradition, I no talk say na everywhere wey, make una no come for me. I know say Chioma tradition no be so e be. I no know how e be, but I'm talking of my own tradition, even Davido tradition. We still hear say dem say even though say na girl, e no mean whether na girl, but for our side, Hence the pikin na boy, say na baby mama born am, na that pikin na get right over all papa inheritance. If you like say papa write will, the elders go come talk am say na their tradition. You no fit change tradition. So na that pikin na go cut for the rest hand. So you see this Annie Idibia now wey be say e see say pikin don full everywhere, when e still be say na that one pikin sef, e still dey add sef to take, at the end of the day, the thing dey change to wahala. Children full everywhere. You dey feel say you are the chosen one. And marriage get where e dey reach, marriage go fade. You go still dey inside that marriage, you will be still legally married, but marriage go fade. Yes, marriage dey fade. E get where marriage go reach, everything go change. No be what e be from the beginning. Na im I be say, na im dey affect this Annie now. Wetin she need to look for solar to enter gbana, begin dey take white market. The thing don affect am well well. We even yesterday don put am for the place where dem dey save people. E still come out now, e wan still do a birthday shoot. See am, even Kitty dey tell am say this birthday shoot wey you wan do so na to just come narrate yourself. It's better you just hide yourself, because with the condition wey e dey, you no even suppose to come out. That is the extent wey some people fit go, or just because I want to be say na the chosen one, e wan prove to online in-law say I am the chosen one, I am this. So I just dey pray make e be say una wey dey clap for Chioma now, make e no be say years to come, una no go come dey pity for am the way una take dey pity for this Annie Idibia. Because now, it's just, e never talk say in a few months ago, na dem do the something traditionally when we see am. But some people dey talk say e don reach 2 years. Whether e don reach 2 years, no, but 10 years to come, I pray make e reach that 10 years to come. Now, now go see the outcome. If Chioma still be as e be so, e still come dey flaunt, e still come dey do tontonri for social media as e still dey do am, so anything no change. Ah, now you go know say that their marriage na God ordained. So make una leave Sophia Momodu alone. Make una no dey take her, dey compare una, dey take am say she's a baby mama, she's this. E come be like say na outcast she be. After all, Rihanna na baby mama. How many baby mama she don be now? She marry, but una dey celebrate am. Genevieve Nnaji na baby mama e be, una dey celebrate am. So na im make am sometimes dey talk say maybe na the place, the tribe wey Sophia Momodu be, na im make una get this bad belle for her well well. Because baby mama, many people dey wey be say dem be baby mama, wey be say I dey see am so una dey celebrate them. Even the Davido cousin sef, na only one na im Sophia don born. Davido cousin wey be say e dey run follow Davido up and down, that one never reach to marry. Na three baby mama na im she be. E born for first man, born for second man. No be say na one man e born the three children for, three men. No one marry am for inside. Does that not tell you a lot say her character get as e be? Una no dey face that one, una no dey advise that one. Na Sophia wey be say e born one na, na e come be like say na taboo for where una dey. Na baby mama, na baby mama. If you wear cloth, na go say na Davido, na im dey take am dey fine. As if say no be like this na she take dey dress since. Na jealousy. If to say Chioma go fit dress like Sophia, e for do the one wey worse pass this one. If e sure for una favour, make una tell am say make e comot waist trainer. No be say we wan dey laugh person for here say e get as, everybody get as God take create am. Some people get flat belle, some people get big belle. So anywhere when you take see yourself, make you accept am like that. But no be because of say you wan come dey take your own, dey oppress other people, dey feel say na Davido. Na lie. The truth of the matter be say, dem dey jealous say if to say Chioma fit dress like that, Chioma for do am. We know wetin Chioma go fit do now. My people, make I leave una for here. Make una no let anybody pressure una into marriage wey come be say tomorrow una go dey regret. Take example from Annie Idibia. I dey see Chioma like Annie Idibia successor in future. We just pray make e no be like that, because Chioma, no matter what, we still love her. But this notice me validation is too much, because Annie do pass this one. Annie do pass Chioma, but at the end, look at the outcome just because of a man. My correct people, make I leave una for here today. Make una drop una comment below at the comment section. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe so that you no fit dey miss any of my ogbonge gist. Have a blessed day. Bye bye.